Kwezi watukufu mkao nde mtsoridunga oharumwa e direct inu pvani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ripara usikitifu na ulaanifu, nazo zikao nde zidjiri Maore, pvao rende na umpara mmatru pvani, atsoripvaka kula ndrongo pvapvo kwezi. Mama, assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Rukuba wakati, samahani, samahani, mama, be uno pasufu. Tsina swafu sha ukwa, mwezi ndrongo kasi zitukia. Rukuba dakika moja, ulaulie wandru watsoko mado watsoangalia pvapvo, bweni mama. Walaulie, wapve salamu, wandru walaulia, wandru wangalia pvapvo, rukuba wakati mshashi, no wale, walaulie, yaani wapve salamu. Tsielewa. Pvapvo. Ewa, assalamu alaikum, bo Tengwe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsipara ushabaha leo wami bwe Nzaldini Nyambwamro, neni Disemba wasi wa Komori. Leo wasi sofi wa Ndzuwani retolwa si risenda nde hapvi. Neni kono ri Komori, ye ntsi ya mabaki ya mane. Nde Ndzuwani, nde Ngazidja, nde Mwali, nde Maore. Leo karisina dhwamana mbadari rengiye pwereho. No wana watru zo ziwa paro Maore. Be kila repara mwaha watsumu wanatru wakuhondzwa watolwe zundru mandani, wadimbidziwa, wafanywa kufuru, wana madhwamana ya Komori kasihima, ya djuwe ndrongweni. Be we lala himi msadjadja na hasara, nde waripate. Zintsi haki sirikali ya Ndzuwani. Karisishinde sirikali ya Komori zimbovu murendie zo wanatru Maore. Musenda mwepara na mo mwebole zimpesa, mweripatiya hasara wane zimali zawo. Izi ndrongo ziriparo kasiri djibia wasi Komori. Tafadhwali prezidori hangu webera hari no dziro. Wawe Anisi Bweja no ko djifari mbari kapsingie markabu yo pvapvo. Imani ndini markabu yadja tangia pvapvo. Waregeze wadja Ndzuwani. Wanyu ndo wandru yaka lazimu wani mbalo murideliye. Wanyu ndo wandru ka kila mwaha wa tsano. Mwakwerira mwerifanyia marengwe mba vote. Ndo risari djwe mana vote. Wa Mzaldini Alfani Nyambwamro ntsirongowa. Mana tsino sikitifu wo wana wangu na wananyangu na djamaa. Mzatu mama. Pvapvo leo Maore yini. Ini idja Maore ye mtru epanga pvapvo. Mtru wa Shimirondroni, mtru wa Shikomoni, mtru wa Shitindini, mtru wa Shibwidju pvapvo. Leo nde yadja ne Maore. Le Maore na kula mtru wa Shimaore anambie mba, wami Maore mana tsiumbwa Maore. Leo wasi ya masiwa yatru yani mane katsodjuwa ya kwandrwa. Pvapvo lo madhwamana ya Komori, na mwime mrambie ndrongo rirende, musirihade mwarifanya djinga. Mweritilie wanatru hasarani Maore. Wasitoma Maore, wa Maore warenga wahirumia, ne wela lehi mwika kila mwaha wa tsumu. Wewe fanya kufuru. Izi ndrongo zo kasiri djibia wasi Ndzuwani yo kamili. Marahaba, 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 bweni mama nazo zitoba iza rongolwa. Marahaba, marahaba, marahaba. Mama, usone roho itutuka kiasi utosha, itonge ya handa ya sini, tulie roho yaho mama, be yo tsupvendza yatru. Wala kapvatsi mndru atsopvendza mba wadjema zahe waparwa ni ishitiko shikao mba nde shiparo wananyatru pvapvo, mama matsozi yayo tsodjo ya pvangu ya hengo yaho. Nitsoshinda ni ya pvangu we. Nitsoshinda ni ya pvangu we ne roho ke kisi kadi ya radi. Nikusikitiha, tsena rikusikitiha ne zindrongo ziridjiriya wana, na wananya, na wananya, wadjuhu Maore. Ni Maore ni wanyu na mtafadhwali wanyu wa Maore. Nasi ripara na rike nkonyo mwedja ripvendzana. Wanyu mwela Maore mdje Ndzuwani nasi rela Ndzuwani ridje Maore. Wangazidja wa Maore, wabwishi wa Maore, wa Mwali wa Maore, kaparwa na dzina mtru pvapvo, ne katsi Mndzuwani, ne katsi Mndzuwani, fa Mndzuwani weke dalo Maore. Ne wabwishi wa pvapvo, wamfuriki wa pvapvo, Ndzuwani pvanu wabwishi kadja ndi mtsamdu pvapvo. Wabwishi mtini wa Farantsa kadja pvapvo. Kapvwasi mtru aparo towa mdjeni pvwa hano. Nanyu neka mtowa wantru wa Ndzuwani Maore. Mutsoona mashaka ya bwishi wa kuyaona bwishini. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Pvapvo mwono mama, déjà iroho yendeza itutuka. Ewa, watukufu wa masiwa ya Komori, ra wanyi mlio ndani mwa Ikomori, na mlio mwendze, i diaspora ya Farantsa, na ya Senegal, na ya zintsi pia, zilio harumwa idunia wa mafiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu wa Komori mlio harumwa intsi, leo nde isuku mwakoswali idi, idi ya ikao mba risumbushiriani wema, harumwa umwezi unu pia, na zisuku pia. Idi kaomba risijua inamna mwaiswali, amba mwiswali ha huzuni kabisa. Hazo zijiriwo harumwa lisiwa latru la Maore. Mana zijiriwo ntrongo ikaomba ndzito kabisa. Ndzito ha ukamba leo Wakomori walio Maore, wauwa hao, zo pia risizijua. Mana wafikiriwo mba i Maore suku itsoka Farantsa, yo wasijihada. Mana i Maore, Mwezi Mngu afanya amba ile nde lisiwa la nne au ritsosubutu rongowe la handa la Komori. Pvwa mwananyasi akoeledza uhususia wa shimaore, arongoa amba Maore ule nde shile nde shisiwa sha shikomori sha kweli, mana imiji ya Maore, pvwa miji mengi ya Maore, mba madzina nde wayo, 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 wayo. Ya Ngazidja, ya Ndzuwani, bale mkini ya ta Mwali. Wantru watsaha wazime itarehi warongowe mba Maore ile kayaparo ka Komori na zo hadisi tu. Wo wantru ikaomba wa harumwa hu amba ntrambo, wasifanya deni ya itarehi, yaani wasi subutu wambilia ntrambo itarehi. Wantru watsaha eledze amba i Maore ile mzungu airenge kabla, zo pia hadisi tu. Wakomori kwezi, mlio Maore na mlio harumwa masiwa mararu yabaki, na mke na ifierté yanyu, mke na ungwana wanyu, na ubinadamu wanyu. Wanyu wantru watukufu. Mwelewe mba mna ntsi. Mna ntsi kaomba Mwezi Mngu arifanya masiwa manne. Wala kapvwasi mntru atsoshinda wazime iyo. Tsi Mfarantsa, tsi Maore waye waye wajihadao. Alhamdulillahi, wengi iyo wa wasijua. Nde wo wajihadao. Wahiriwa mba na ntrambo. Zo mana yao. Wao ndo wajua, watsojua, wa continuer be. Mwezi Mngu alava, amba ntrambo, katswenda, tazaka, ntrambo zo kana mwiso abadan. Basi, wantru wafikiriwo mba pvale wasihada nde wazungu, au wasihada idunia, wao wasijihada nde wao rabuzi. Zijiro Maore kwezi watukufu ndzito kabisa, wasi ripara ibahati rizirongoa na huzirongoa mba ini nkondo nde Mfarantsa ari ifanyia uyo. Yaani ini nde ile rongolwa mba ini déclaration de guerre. Nde Mfarantsa arifanyia uyo. Bien sûr, asifanya na mntru wahe, kaomba nde msaidizi wahe wo ndeni, nde Azali Assoumani. Azali Assoumani alava mba ukula hikana yezi, atsofanya namna asaka nde Komori, aiteze sheri, kiraini, pvana apara atumpu mpaka. Amba wasi, wasalia risorongoa amba baada ya zi alami ya zitia malagoni, wanadamu waulawa na irejimu ini, zini nde udzito wa pvili, aufanya, afanya maudzito mengi, be harumwa jarada, undo udzito wa pvili aufanya nyangu aliyo na yezi ini ya ufujari. Vavo, Wakomori, mwahashiri, amba Azali, asifanya, asirenda nayi kabisa. Haivo ikaomba, mwanadamu ahika raisi wa daula. Waye hazi ya handa yahe, nde hudafu maraya wahe, adafu na intsi yahe, yaani shivande sha ntsi, i territoire yahe. Azali, ntrongo azifanyao, nde kinyume yazo. Nde kinyume yazo, baada ikaomba, asiuwa i peuple yahe, maraya wahe, leo aja atsaha lishe na i ardhi ya Komori, Mfarantsa airenge ike, airenge mutlak. Vavo yo atumpu mpaka. Yo nde irongolwa haute trahison ya kweli. Vavo sha lazimu ntrini nde waye hupara zihukuma za lazimu. Na wasi, karamkanta Mungu twama. Risimia Mungu, amba karitsofa, ritsoka hayi, rone umwiso wa Azali Assoumani. Yezi ukoma. Leo vana atumpu mpaka. Huja aja sinye imikataba ile na Macron en 2019, iyo irongolwa. Ha ujo udza iMaore, namna yini, hali ntrongo zinzendao. Zitumpu mpaka. Vavo, wasi, Maore nde hali, Wakomoro warongoa amba Mwezi Mungu nde aliyo na hukuma. Nkondo ya maskini Mwezi Mungu nde ayiwanao. Yo nde pvo handra para. Mana kweli karishindi mziya mzungu, karishindi mziya Azali, wafanye zo wafanyao, risona zi manipulation wazifanyao, mwiso watowe makatiba amba ritsojua, Wakomoro watsojua, wafanye maandamano, mwiso warongoe mba katsojua, mwiso ntrongo nyengi mba mndru kaselewa. Be, wandru wajuao. Almuradi wasifanya zo watsahao. Mana wana bunduki, wana wantru, amba wasifikiri mba Wakomoro, kawasina lao, watsofanya zidhuluma wasifanyao, ne Mkomori katsojua ajidafu. Yo nde hali wafikiri, wahisi, amba Wakomoro wasika namna yini, wahigadwa, wahirwarilwa zi haki zao, wadhulumulwa hata suku avendza alawe yezini, pvo ajake, arongoe mba vale, bon, zo afanya, kofanya, mana akona mba nde haki. Zo riselewa fete yi, zihisabu zahe. Nde mwenye, mwendza hisabu nde Mwezi Mungu. Nde zini za leo zitumpu mpaka. Na iyo, nde mana leo, siku ya idi, rakoja rumbeni mhono wa idi wa Komoro, rimwambieni amba zo zijiriwo, zirisikitisha kabisa, karisina za hurenda, risifanya zo rishindao, labda bora rongoe halo, mana na kade hwangiha, na kade hufanya zi rendez-vous, na wantru ikao amba wasirikia, na kade hutsaha rishtaki, harumwa wantru wa lazimu zo risizifanya. Be zo nde zitsofa ziyao ntrongo zini. Ratso tumaini mba ike halo, mba ntrongo zini zitsoziya, amba Macron na Darmanin ikao mba nde wenye wavinga i ntrongo inu wendao nayo, Mwezi Mungu, weke nda atsoshindao, atsongese mba waziye zinu wajofanyao, zidhuluma zini na izi ajali zini wajowafanyao wadjema zatru. Hazizo, wasi zatru rambiao Wakomoro walio harumwa ishisiwa shao sha Maore. Wakomoro, na mfanye za hufanya, mudzame, mrenge wana rasulumali wanyu, na hana ntrongo mtsoshinda umwarenge, mudzame. Mana kavuduja kali komo. Liduja lini litsokoma, harumwa mifumo vani, harumwa mezi, mana ini siasa. Ini Macron na Darmanin wasifanya ili wajibu, watsahe, waenyese wantru ikao amba, ode wanu warongolwa wantru wa extrême droite, amba vale wasikia izo warongowao. Na hutsaha waenyese mba vale kweli wao kawalisha Imaore wasidafu Imaore. Wakati ikao amba zini zijiriwo leo inde dhwamana yao. Wakomori na mke makini, sitswana hanyu kamsina dhwamana harumwa introngo ini. Na ka Maore leo pvwa délinquance, pvwa wana wafanya ufujari. Zizo mwenyewe idhwamana iyo nde Mfarantsa. Mana Mfarantsa, ndalisha maha na maha, maha yapara 20, 30. Wadumbidza wantru waende, waregea Ndzuwani na Ngazidja, walishi wana, wana kasipara malezi, wasiheya mafujari, wedzi, wasuwa, mana wale kawapara malezi. Na Malaisie eka apara dhwamana nde Mfarantsa. Ehe, leo risijua mbila, pvale Komori, pvale délinquance ilio hoho ya wa Komori nde watiao, zo pia ntrambo. Ntrambo mana ntrini, ntrambo mana pvwa wajau wana wadzwa la Maore. Wao wadzwa la Maore. Wakomori wendao Maore, wao wasondotsaha maesha. Wao kaibi aghlabu, kaibi shintru shantru, wala kafanya utsovu adabu, wao wasondotsaha maesha. Hao. Be wantru wafanya ufujari unu, wani wana wadzwa la Maore. Na ivo wadzwa la Maore, wao wa harumwa idhwamana ye sirikali ya Shifarantsa. Hunu, Farantsa, wana wakaomba wadjemaza wa, mntru ujodza mwana arongoa amba tsisi mtsaha sirikali umrenga. Umrenga yumleye, yumtia msomo, yumrenge ya pia dhwamana zahe. Ehe, je kasi ifanya Maore. Ivo wadimbidzao wadjemazao wa wanani, wawatowa mudji. Je kasi renga wanani wawaleya wao. Be waulishwa tu, waulishwa Maore mbuzi mpangu hale. Ehe. Wazungu wasifikiri mba basi vavo iyo itosho. Au watsofanya halo ta idunia abadan ikome la. Shini nde ishongwe ya izo wafanya Mwezi Mungu na iyo haki iyo normal. Wao wasijua. Be unu pia unafiki ndo waufanya. Rangu wazungu wasijua, hata wananyasi, madhwamana Maore wasijua, amba izini zidjiro Maore leo, yini nde conséquence ya isiasa mbovu ya Mfarantsa Maore. Ehe, mana ntrini leo itsaije kemba Makomori nde madhwamana wa zini. Tsi Komori. Wala Makomori rangu wafikiro mba watsukana dhwamana meso, ta wao, wasikena lawama ya hudjifanyia. Mana Mfarantsa, ntrongo mbili nde zadjiri pvanu. Ntrongo ya handa, Mfarantsa kaelewa mba ile, katsaha elewa, tsuka mba kaelewa, katsaha elewa. Mba Maore shile shisiwa sha Komori. Harumwa culture, harumwa pia, iyo karisiregea vavo. Leo waja na zi ntrongo zao, mana wananyasi, wapara baadhi ya makuruweli, wawatia shitswani hao, mba ilazimu wakentsi na Mfarantsa, wasirenge uhuru na wananyao wa Komori, waja wakubali warenge, wabaki na Mfarantsa. Mfarantsa, waye atsaha zime hatwi ntrongo za Shikomori zilio Maore. Vavo afikiri amba hifanya hala afanyao, vavo atsozima hatwi i culture ya Shikomori ilio Maore, be kaelewa. Amba no, wale wa Komori, ta mwiso wao. Vavo pvahidjiri ntrongo urongolwa choc de culture. Mtru wa Maore, asurumilwa sharia sha Shifarantsa, asurumilwa martaba ya Shifarantsa, na ule Mkomori, shitswani haye Mkomori. Iyo ta hunu yo hudjiri. Wakomori waja hunu wengi, au ma Africains en général, waupara shintru urongolwa choc de culture. Ta hunu, uyo ukana pva namna ya huona mba, pva madélinquants wengi wadjeni hunu Farantsa. Ma Africains, Warabu, na yo, pvo upande wa kweli vavo. Be mana ntrini, mana mba Africain, Mwarabu aja Farantsa, apara culture yangina. Hwenda ta iyelewe, ta yumngie ningoni, vavo uka ntrongo nyingi zimenyehao vavo. Yo nde ntrongo yadjiri Maore. Yo ntrongo ya handa. Leo ini kapvwasi mastaajabu ya ukamba i délinquance ini ike Maore halini rana masiwa mararu yatru yabaki. Mana waja harumwa martaba ya Shifarantsa, alors que wale wa Komori. Donc, pvahidjiri i choc iyo. Ntrongo ya pvili, nde hadisi ini ilio concret. Amba leo wamama na wababa wasipvashiwa, waregezewa Ndzuwani, wana walishwa, mana isharia sha Shifarantsa kashitsamba mwana expulsewe, walishwa waheya tu, kawasoma, kawasipara malezi, wasitrenda. Alors, vavo ye halati ya dini, halati ya Makomorien la, halati ya Mfarantsa na i système yahe nde yafanya zini. Ehe, leo lidalao nde wasiuja, wakomole wantru zinyumba, wasike wantru wahi warema menoti, wawagogore, wawafanye stiza, iyo nde lidalao, lidalao tsi ndelo. Dalao ndo wantru ukentsi, rabuzi, wajua omba i problème bubavu ilio pvande ivu warenga shisiwa shatru, washifanya mba shao. Yo nde ntrongo ya handra, yo suala la siasa. Mtru asija arongoa le wadjiba, matsoma le shau wa Komori, non. Na kula mwananyasi Maore afikiri, wala wa afikiri. Mana nselewa, wantru wafanyao siasa zo nkalizi, ndo wafanyao. Be mtru alio na bonne foi. Atsala gwe no, katso subutu arongoa amba pvale, kaselewa i fond ya i problème ilio pvanu. Tsisi regea zo zijulwana womba i dunia wa mafiha, Nations Unies, wakaparo kubali mba Maore ile Farantsa, Union Africaine, izo pia wantru wasizijua. Bela leo, kula mtru, mwananyatru, Maore, au ta Mkomori, mana wavavo wa Komori, wa masiwa yangina, watsadji hata, wa Maore wao watsauwa, vaombaje. Wa Maore watsauwa, basi wantru raka wanne, wararu watsauwa, ntrongo pvao mtru umoja, arongoa amba waye kakubali pvapvo, wararu wale, yo jeshi. Mtru naneledze tanele, mana rongoa demokrasi na ntrini ntrini. Rika wanne, umoja atsauwa hali yangina kweli. Haya, alors wasi wararu ilazimu ridunge nde umoja ula auri, rirongoe mba risumla tsa mwananyatru mana tsa, la, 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 tsi nde halo, mwananya una atsauwa na iwaye jisumete. Yo ya handra, ya pvili, risijua zadjiri. Risijua zi dhulma zadjiri wakati wantru wakorenga, wakofanya i référendum. Wantru waremwa nkwetse, wangamidzwa zimali zao, wantrini warengezwa Ndzuwani, mba wantru kula mtru arongoa, amba kana i Komori serela meka kovolwa nafasi. Zo zapvao tale, risijua wantru wafetswa, mashatuyezi wakofa, zo pia risizijua, risihadane. Iyo kaisenyesa amba pvale, wasi rizirongoa leo, wasi karisenga Maore, wala waudu wananyatru, hode hatru, rina zifamiyi zatru hoho. Zini nizirongoa pvani, pva mtru asifikiri mba pvale, nsizirongoa mana tsafara, na ikana Maore natsozirongoa. Mana zo nde zikweli. Wala tsisina hutsatsaya. Wala huzintrini. Mana yo nde zikweli. Wala tsisona mtru atsushinda nibaye hanyu mana zo nde zadjiri. Ehe. Leo zo zadjiri pia mtsaha mdjeru mrambie pvani wenyewe, genre ya mdjema zatru, mwananyatru ule, Estelle Youssoupha, au Mansour Kamardine, warambie mba pvale karisina, Estelle Youssoupha himola guwa, mna mulishe Maore tranquille, karitso ilisha tranquille, mana, isho nde, yo nde ardhi yatru. Estelle Youssoupha welewa fete wa mtru kitsijua amba una niveau ntrini, be uselewa fete. Amba karitso jua ralisha Maore tranquille mana ile ardhi yatru. Rairongoa yatru tsi mpaka ike mba nsila guwa Shindzuwani pvao wami tsi Maore wajua, wami Maore, wami Mngazidja, wami Mwali, wami Mndzuwani. Zizo kapvatsi mwanadamu aliyo duniani pvanu kasizelewa. Kula mtru atsaelewa, ukatsaelewa balahe. Hazizo, ilazimu rikentsi hadisi, rifanye mahadisi ya ubinadamu, zo nde rakozilinda na mtru uri Azali, harumwa zi accords zahe na wazungu, aeledze, aelewe mba Ikomori ile tsi yahe, Maore tsi yahe, Ngazidja tsi ile, ile ntsi iliyo mba risienda zatru riilishe. Kapvatsi ujua pvwaja mtru aja kentsi arongoa isa mba pvale tsi isa, ilazimu ntrongo zo zihadisiwe, zike mpenufu, Wakomori pia wazikubali. Be kapvatsi mtru alio na haki tsoko yontsi. Aja kentsi, mana waye raisi wa daula, awana sirikali ya nguvu, aja traité mikataba. Hadisi ya Maore ini. Intsi hadisi itsokomao, ta idunia ikome. Naka wazungu kawaelewa mba ilazimu rikentsi, rihadisi baina yatru na wazungu. Mana wantru watritia unkokoto inde wazungu. Wantru warongoa mba wananyatru wa Maore, wananyatru wa Maore wao, pvahidjiri manipulation. Nyangu wadzade wa oho, manipulation yesenda ya continuer. Wasi karisi haraya, mtru atsujua kena nationalité française ya ita ajue ntrongo arende. Maore pia na wavole nationalité française. Yo karai, karishindi izia wala karai hara. Be, i arudhi, ile yatru ya Shikomori. Yo kaitso zimiha. Vavo leo mtru asivinge ntrongo zahe, aja arongoa amba vale jao. Wasi ritsoshinda rende kinyume na idunia hali yendao, na isharia sha duniani, na hali Mwezi Mngu afanya zitrongo. Vavo kwezi. Hahuzia i hadisini, hukandza kifu i mhono wa idi wangu unu, na kutsani ndrongowe. Amba Wakomori kwezi, wanyu watukufu, wanyu wantru mlio na uhususia, wanyi mna idini yanyu, na mazoe yanyu, na zi culture yanyu. Mauri, na emorongoa na Wakomori, sirongoa attention de masiwa mararu, tu masiwa yo manne. Mana Komori yo masiwa manne. Wala mtru asinambie mba leo, ilangajiri tsari vingiweyo, mtru airongoa Komori yende masiwa mararu la. Mtru airongoa Komori mna Imaore, yo masiwa manne. Wala yo kaitso jua ya kali, yangina na wagome, wazime, wafanye zimemoire, wangihe zio, wazungu wa hunu, wotakasila guamba vale, Maore ile ntrongo ilio vani, au fond, ntrongo ilio vani Maore ile Komori, yo kasirongoa. Harumwa i Assemblée nationale, à part ya wantru wekaamba, wa ordailia rangu hale, wani wa uvande wa poto wa isiasa ya Farantsa, à part wantru wabaki pia. Wotaka watsa wadhukuru mba Maore, 101e département. Ma 101e département. Mwi mfanya nguvu leo, je kamsi, rwazi mwa chipu mwa rwazi zijiro Ukraine. Mwarongoa mba iba Mrusi ula sindji dafu. Be mjao mwahitoa mahadisi. Be vanu mtaona udhaifu na izi ntrambo. Na zori kawa mba karitsokiri. Wananyatru wa Maore warivinga harumwa ntrambo. Mwezi Mngu atsowajalia awalehemu zifikira zao zi wantru wakentsi fetu wahadisi. Be wasi karitsokubali. Leo, wami, tsina wajau, tsina wajau na kade idamu, na kade zintrongo pia Maore. Wananyangu wa Maore, wa mamangu wa Maore, ya makaburi ya wadjema zangu, tsisubutu mkini nsi exagère, be inusu ya mahaburi ya wadjema zangu ya Maore. Ehe, djelisa na uraia wa Shifarantsa, mba nsijua tsende. La tsuka mkini pvanu tsifu baharini. Mana tsatsokiya madziho ya mdjema zangu, mwananyangu, mba ya Maore au harusi, mba zisirenge kwasa kwasa naenda. Narikema wa kweli urongoe zintrongo hali ya lazimu. Haya, pvwa aspect yanu wantru warongoa, amba ye wa Maore wana haki, mana introngo zijiriwo, udhuluma hijiriwo na idelenka. No, yo tsi haki, mana dhwamana asijulwa na wo de wazungu, de wadhwamana, de madhwamana wa idelenkansi ini. Tsi sahara Maore asilawe nkeme, mtru aja afanywa ufudhuli, aibiwa, waulawa, waremwa, yo haki. Be udhwamana de Mfarantsa na isharia shahe na taratibu zahe. Vavo na rumzungu hebe tsi Mndzuwani ajao Maore, amba atsaha maesha. Na tafadhali, rihentsi fete ntrongo zini, risingie harumwa amalgame, rarongoa vale jau jau. Iyo itsoka de hairi yatru. Kula mtru atsafanya unafiki. Ahime arongoe vale wami jau, wami, Andrianantsula afanya jau, wa ule Mndzuwani jau, izo pia yo laha. Wala yo tsi de wantru ruwalindao, harumwa ye hadisi, wantru ruwalindao. De wantru watsao, waja rongoe, mba, pvwa problème, pvwa taabu tsiani ndzito, ikomba yontsi pia, isirisikitisha, ritsaha malalao. Malalao, ntrini de wasi ukubaliana, amba wasi wananya, wasi wantru wa pvamoja, risikentsi rihadisi rambiane na zikweli. Zikweli, de wakati Mfarantsa arenga azima harumwa isiasa yahe, yangu wakati atowe capitale Maore, yende Ngazidja. Yo de ikweli wala yo msijara ambilwa ntrambo mba Sheki, da itowa Sheki kakana pouvoir itsoka yontsi ule Mfarantsa, da mproposé ya Sheki na Sheki aproposewa, ankuwa i proposition yo yangina, be urongoa mba Sheki da itowa tsi Sheki Mfarantsa, mana akana zi plan zahe. Msijua fete mba sirikali ya Shifarantsa, ya ikana ntrongo, itsa ifanyiwe en 2050, atsu yandisa rangu en 2000. 50 ans za ufanya projet politique na yo de hali wa fonctionner. Mana ntrini leo ritsaridje, ribalo ya matso. Haya. Donc, itambu ya pia ndisa rangu i transférer capitale yo. Wala wotsi Mngazidja, wala Mndzuwani, wala Mwali tsi nda i transférer. Wala Maore be uwo nde Mfarantsa. Ehe. Msanje neledzo mba vavo iyo nde yatsongesa. Nde yatsongesa be Mkomorien. Riontsi pia. Kweli kweli wanadamu subutu warongoa, ah, vale, wasi karaparo kavwa moja. Ayi. Harumwa tsi dzangu maha mingavi, rairongoa Comores, archipel des Comores, yako kamba i capitale yo ya Dzaudzi. Leo ritsaridje ribale ya matso rambilwe karaparo kavwa moja. Ayi, pvwa waliyo taswafi watsaha watowe madzina yao yangina, waire i Komori hali yangina, karilishini risidjihade. Raka wa kwelu razunguha ya malalao be risipare wantru wa irada na hoti ya masera. Vavo wananyangu, wami, mhono wa idi wangu nde uwo, mana i problème ini kaisi nyangu, nsitumaini, amba za ndzima, za Macron, na Darmanin, waliyo nazo, amba wasifanya djao, wasiveleha wantru 5000, au 20000, Mwezi Mungu katsuwapva ushindzi. Mana nde Mwezi Mungu tu, ndaliyo na ushindzi, be tsi nda Azali na unafiki mwengi wahe, na ukamba asifwariya Macron yo mwele wa Komori, Azali asimfwariya Macron, haufikiri mba wo, ndatso mwenso harumwa yezi, ta 2030 yahe, iyo nde mana afanya uzini yo pia msijua, vavo, zabaki wasi izitwama zatru nde ha Mwezi Mungu. Nkondo ya maskini Mwezi Mungu nda mwaniliya uyo. C'est tout. Vavo zabaki, naka Mwezi Mungu awadjaaliya, wafanya fikira amba kawasi, wasiziya zintrongo zini, wasirongoa halini be kasi sifanya hali watsahao, alhamdulillahi rabbil alamin. Naka waniya amba wasifanya, Mwezi Mungu nao, na Mwezi Mungu ndaliyo na ushindzi. Be tsi nde zinguvu, tsi nde zitsoregleo zintrongo zini, wala ukamba wana zimavio, wana majeshi wengi, wana djau, ntrongo zifanyo za hwenyesa nguvu na muscle, wa Komori kastsaha ntrongo rizo, wala wo kastsaha muscle, wala djau, wala djau. Vavo watukufu, harumwa ipvani nde nakutsandziye, ni résumé, ndrongo emba, wananyatru, wa Maore, msone mba lidalao likentsi nde pvani, harumwa wantru hudja wadhulumu wanyawe, zinguvu za mwili zao, na inamna ya muyeshi wao, yo tsi nde lidalao tsi nde lo. Dalao, nde wasukentsi, rihadisi, mana risihadiwe. Amba pvale pvwa sharia tso appliquewa mntru irrégulier, ndatsotolwa obe, zo ntrambo pia. Zo ntrambo risijua fete hali zifanywa. Darmanin ayi ntrongo ya handa wadukua ya maji. Harumwa izi quartier zini. Waende, waterroriser wantru. Wasidja wahiwangishiya numéro. Harumwa ntrini wakulu, wadukuliwa zitelefoni. Wadukuliwa pia zintrongo, ibaki nde hula wanandza. Nde yabaki. Izo haki izo. Zizo na akilabu wantru wanu wantru waliyo maha 30, 10, 20, 30. Risijua fete mba wantru waliyo Maore, ina maha 40, rangu mkini, rahata wakati indépendance yarengwa pvasa. Na wao toujours kazi kavu, wengi kasina kartasi. Wapvao tu wasi ntrini. Basi ntrongo Maore izo, leo ritsodja rambile mba pvale ma Comoriens djao. Wala wotsi wantru waliyo na taabu na mntru, be wadzeya Maore, hode ardhillahi wasia, harumwa ishipvandre sha ntsi shao, kapvwasi mntru aliyo Maore mba pvale waye, harumwa wantru wao pvala, harumwa umenyefu, be asiyeshi. Umenyefu udja nde na uwana wani, rawadza Maore ikao mba walishwa kapara malezi, ndo wafanya ontrongo zini. Nasi risimia mba Mwezi Mungu adjaanlie awatowe harumwa ya malezi maovu yani na zitrongo mbovu zini. Vavo, wao wazungu ndo walio na idhwamana ini, wao leo wasiregezeye mafumo. Amba vale Komori djau, Mkomori wawe mtru mtukufu, wawe mtru ikao mba una ntrongo zaho ntrahafu, uzipare mtru ahumenya ishitswa hambia amba vale wawe mtru wa pewu wa shinamna ujao. baina ya Mndzuwani na Maore, rahona ntrongo rizile zirisikitishao, wananyasi, wantru wadzade, wantru mama, surtout wantru mama, zo nde zirisikitishao zaidi. Waende wahisika nyumba za wananyao, wahisikomoa. He, Wandzuwani shao, izo ntru tabia mbi, tabia mbi, wala kapvatsi urongozi wangina. Na zitabia mbi izo, zizo, kazaheya na mntru apara malezi. Wala mwanadamu alio na ilmu, katsodjuwa fanya ntrongo uriyo. Wende wahisike nyumba ya mwananyaho wahikomoa, ehe, waye ula haho, unwa haho, waye humia, ha? Waye asiye shurde wawe, pvani problème ya ntsi. Kamsona, leo wadjima zatru ivo wakwenda La Réunion, waenda hitambia wao wadjima zatru wa Maore. Zakorisikitisha. Hau tarava wo wahenda La Réunion wanaka wasitrete wahalo mtsorongo wa maje. Na La Réunion wao mengoni mwa wantru warisaidiyao harumwa zintrongo zini. Vavo watukufu, zo nde nakusa ndrongo, hahumalidza, nsirofanya mwana katiba Ndzuwani wa shizungu, nidjadrese ha Emmanuel Macron na Darmanin, o rais wa Farantsa na waziri wa zahabari za ndani Komba. Nde leo avinga mpango unaenda unao. Alors, Monsieur Macron, Monsieur Macron, dans votre politique étrangère, vous ne rendez pas service à la France. Vous ne rendez pas service à la France, Monsieur Macron, parce que vous soutenez les dictatures africaines, et notamment la dictature que le colonel Azali a instaurée aux Comores depuis 2017. Il y a bientôt 6 ans. Vous êtes son principal soutien, Monsieur Macron. Dans votre politique, Monsieur Macron, dans votre politique étrangère, vous ne rendez pas service à la France. Vous avez décidé de mener l'opération Umbushu. Umbushu qui consiste à déporter les Comoriens de Mayotte, alors que vous n'êtes pas sans ignorer que Mayotte, que vous le vouliez ou non, est une terre comorienne et que les décennies, les siècles ne peuvent pas effacer cela. Monsieur Macron, vous savez très bien que les décrets, les arrêtés, les règlements n'effaceront jamais, ne gommeront jamais les siècles d'histoire commune. Dans cette affaire, la seule sagesse serait de s'asseoir autour d'une table et trouver ensemble des compromis, des façons de vivre ensemble. 47 ans d'impasse politique, 47 ans de dialogue de sourds, 47 ans d'échecs et de drames humains de part et d'autre. Qui en est responsable ? Qui en est responsable, Monsieur Macron ? Les seuls responsables, ce sont les gouvernements successifs de la France, comme le vôtre. Monsieur Macron, c'est sous votre présidence que la France a perdu son amitié ancestrale avec le Mali, un grand pays plein d'histoire, un grand pays de l'Afrique de l'Ouest. Monsieur Macron, c'est sous votre présidence que la France risque de perdre la Guinée et le Burkina Faso. Est-il raisonnable ? Dans votre politique étrangère, vous ne rendez pas service à la France, Monsieur Macron. Vous ne rendez pas service à la France, car dans la déclaration de guerre contre le peuple comorien que vous avez fait en instaurant l'opération Umbushu, si vous ne reculez pas, comme vous le faites souvent avec la retraite en France, on voit comment vous vous entêtez pour ce projet de réforme de la retraite. C'est pas un projet, pour la loi qui va réformer la retraite. On a vu votre entêtement. Et donc, pour ce qui est de Umbushu, si vous vous entêtez comme ça, Monsieur Macron, vous risquez de tout perdre, c'est-à-dire l'amitié du peuple comorien. Vous risquez de perdre le territoire composé de l'archipel des Comores, y compris Mayotte. Et vous risquez, monsieur Macron, de perdre l'océan Indien et son peuple. Parce que le peuple de l'océan Indien est un peuple uni, un peuple qui est soudé. Je vous apprends pas que dans cette opération de Umbushu, les Réunionnais, les Malgaches, les Mauriciens sont avec le peuple comorien pour dénoncer ce qui se passe à Mayotte, les rafles qui se font à Mayotte. Donc, monsieur Macron, nous osons espérer que vous et monsieur Darmanin, vous allez vous ressaisir en vous rendant compte qu'il s'agit ici d'une opération publicitaire qui ne résoudra rien par rapport à l'insécurité galopante sur Mayotte. Sachant que les raisons, les causes de cette situation chaotique sont ailleurs et non par cette opération Umbushu. Si vous voulez rendre service à la France, monsieur Macron, changez de politique africaine au ministère des Affaires étrangères. Ça serait sage. À bientôt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu wa Komori, Aidi Mubarak. Ngarombo Mungu usiku wa leo, ze baraka za usiku wa leo, zizalise ujamaa, zizalise swamaha, ho malahoni hapvo, ho midjini, harumwa entsi ya Komori. Haina mndru ikao, yo nde ze dua mimi niombao, yakaumana, aumano ne mwananya, Mwenyezi Mungu yawatsanganye mio, yawakubaliye ze baraka za ho mwezi unu waswamilihane, eka nda harumwa emalaho yahatru, eka ndo midjini, eka nda harumwa entsi yahatru. Kwezi, omhono wa idi tsi ukusudia owananyasi wa Komori waenshiwo harumwa she isiwa sha Komori, sha Maore. Mwenyezi Mungu yawanike eze ndza heri. Mwenyezi Mungu yawatowe harumwa ze taabu walo nazo. Mwenyezi Mungu yawakubaliye ye tsumu yahawo. Eze taabu ziwaremao harumwa she isiwa sha Komori sha Maore, ngariforesheao owakomori walo masiwani, nano wakomori walo harumwa edunia kamili, enamna wadjuha, ha nia ndzima, ha nkonyo ndzima, ngeonesa ka kweli eka ritsanganyihana sontsi, kapvatsi namna ritsodjoshinda ragabili ze taabu no udziro ulio ho masiwani hatru. Yo nde mana ikao, baanda ya raonesa upvamwedja, raonesa udzima wahatru, rahundra ntsi zindji, eka nde zilo karibu La Réunion, eka nde ze ntsi, donc ze ntsi jirani, eka Bushini, eka Maurice. En tout cas, udzima wahatru uka sababu ze ntsi jirani warumbisa, ngwarumbisao, nao ngwadjorumbisa, sha eka rionesa udzima wahatru. Yo nde mana ikao, naritsanganyihane uka pvwadzima. Harumwa e dossier ya Maore ngapvo nkade mbili. Onkade wa mwando ndo ubinadamu. Ubinadamu uwo eka ritsanganyihana, sontsi ngasi pvwadzima, kapvatsi namna ritsodjoshinda rahundra msaada waheze ntsi izo pvondze, nana wanantsi wa Komori pia risaidiane, ili rishinde rihundre shawiri yaheze taabu ziremao ye ntsi yahatru. Donc, ouka pvwadzima, hodjulana hali, houmbisana harumwa ze taabu ziriremao, iyo ngiyo muhimu, tsena ngiyo muhimu ndo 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 ndo. Eza pvili kwezi, ndeza husiana le suala harumwa e volet politique ne volet diplomatique yahe dossier ya Maore. Ngaritsahao, ngarilazimishao Azali yaparo wa Komori, ze janibu za siasa, ze janibu za udaye haki yaho binadamu, ye maisilamu, wandru wa siasa no wandru ikao ngwatsahao e amani yahe ntsi, owa Komori pia, yawaundjiliye, yawambiye dossier inu namna ye yayionao, ne namna iliyo, no pvahanu iliyo, ne shawiri yayionao, pvatsu sisi haina mndru yabalo mtsango rihundre shawiri yahe taabu ikao ngeremao ye masiwa yahatru husiana le suala muhimu la Maore. Yo nde harumwa e nukta iyo. Halafu, ngaridjuwa ukaya linu si suala la mndru mdzima, sha linu suala lahatru sontsi. Yo nde mana ikao ngarilazimishao, hauka yende yarenge ntsi yahatru, yende so pvanu rizambao, yaripare, yaparo wa Komori pia, Wanu kwadja wakentsi wahundre suala, wahundre djawabu yahe le suala inu, omtsango wa hayina mkomori urengwa, ili wandru wadjuwe enamna esuala linu laka ladhimu ligabiliwe. Ontsina udjo ukaza kifwe mahadisi yanu, omhono wa idi wahangu, raha nedjatsaha, owakomori, ridjuwe wana hatru walo Sudan riwadjuwe hali, eze taabu izi warema, orandzi juzi honda leo, watowa video ya uonesa uka ngwao harumwa hali, ngwao harumwa taabu, e sirikali ya Sudan iwaladhimisha ukaya hayina mdjeni ulo harumwa entsi iyo, warohe, iyo nde maana ikao ze sirikali za Tanzania, nane sirikali ya Kenya, wandiso renga bisi, zerenge maraya heze ntsi zahao walo Sudan, ili warohe. Wana hatru walo Sudan, ngwao hisabu ya 230. 230. Ngandzo warohe iho, ha bisi, ili wende swa Ethiopie au wende Egypte. Ngazimkinishihao enamna watoto wanambia, uka ngandzao 60 euros hayina mwana mdzima, ili yapashiye ze bisi ikao, zomkinisha wandru waziparise wa wabahizi. Donc, yapvo izo 7 millions à peu près. Iyo kedjaka ulazimu irishinde ndrongoo za 7 millions, ili riaono wana hatru wende iho, wautsi wandru wende wapotesha, wandru walo harumwa msomo, walo harumwa enkodo, yani ngwadjoka u, yani ngwao harumwa taabu par rapport ne nkodo iliyo harumwa entsi ya Sudan. Donc, nariwadjushiliye, rihundre namna ya uwaubisa. Wandru zambao heki ya sintiti ya hangu, tsandzishiya ye sirikali ya Tanzania iliyo iho, ilo Sudan, niwambe kapvo yaka ngwatoao emaraya wahao, na wahundre namna tsena wa urundisa emaraya wa Komori walo iho, wahundre msaada wahao, rangaliye namna ridjoshinda ritsange, no wana hatru warohe iho, pvanu honda maudu wakawanikiwa juzi, leo na maudu warohe harumwa entsi ya Sudan. Izo nzo habari kwezi, ngaridjo udjulana hali, ngaridjo swali idi, zindji, zindji, zindji tsena eka Mngu apvendze, na unono, na ujamaa, na udjulana hali, na umbisana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.